Сессирен сессиччен студентсем хаваслӑ пурӑнаҫҫӗ. Миҫе ҫул иртсен те ҫак каларӑш хӑй чӑнлӑхне ҫухатмасть. Шӑпах халӗ студентсемшӗн хӗрӳ вӑхӑт. Тӗшмӗше ӗненеҫҫӗ вӗсем тата паянхи вӗрентекенсем экзамена мӗнле хатӗрленеҫҫӗ? Пирӗн ӗҫтеш тата Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Анастасия Алангина тӗпчерӗ. Пӗрремӗш курссенче зачет кӗнекинче пилӗксем пулсан малалла вӑл сирӗн пулӑшуҫӑ пулса тӑрӗ. Ытти экзаменсенче те пилӗксем илме пулӑшӗ. Чӑнах та ҫапла-и ку? Айтӑр ыйтса пӗлер. Ну, шанап, конечно, но ҫавах вӗренес пулать. Пулӑшасси пулӑшать, но большинство хам ҫине шанас пулать. Зачетка ҫине ытлах пӑхмаҫҫӗ. Экзамена кӗртнӗ чухне зачеткӑна уҫмалла мар. Вот. Чтобы прям оп, уҫан та халява. А тата билетсем тенӗ тунӑ чухне считалка считатӑпӑр. Тӗшмӗше ӗненни пулӑшать пулсан пит аван. Анчах чи шанчӑкли экзамена хатӗрленсе килни, палӑртаҫҫӗ ҫамрӑксем. Пӗрисем сесси вӑхӑтӗнче ҫӗр ҫывӑрмасӑр хатӗрленеҫҫӗ пулсан, теприсем ҫулталӑк тӑршшӗпех алӑран кӗнеке ямаҫҫӗ е, тӗрӗсрех каласан, интернетран тухмаҫҫӗ. Эпир бизнес-коммуникаци дисциплинӑпа экзамен тытрӑмӑр. 5 паллӑ илтӗм. Питӗ савӑнатӑп уншӑн. Эп экзамен, мӗнле эпир экзамена хатӗрленетпӗр-ха? Ӗнтӗ эпир хамӑрӑн ушкӑнпа хӗрсемпе ыйтусем пайлатпӑр. Кайран вӗсем ҫине хуравсем шыратпӑр. Нимле йӑлана та эп ӗненместӗп. Хам ҫине шанатӑп яланах. Алӑран кӗнеке яманнисем вара паян хӑйсем студентсене пӗлӳ параҫҫӗ. Вӗрентекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсен вӑхӑтӗнче сессире вулавӑшра черет те йӗркеленнӗ. Эпир ҫавӑн пек конспект тӑватпӑрччӗ те каран ҫырнӑ япаласене символла кӑтартатпӑрччӗ. Вара экзамена хатӗрленӗ чухне ҫав символсене пӑхса чӑн та мӗн ҫырни питӗ лайӑх пуҫа аса килетчӗ. Мӗн ҫырнине пӗр-пӗрне каласа кӑтартатпӑрччӗ. Вара ҫавна тума питӗ юрататпӑрччӗ. Мӗн таран кӗскен каласа паран, ҫавӑн таран лайӑх тесе калатпӑрччӗ пӗр-пӗрне. Экзаменсене эпӗ тӗпрен илсессӗн питӗ лайӑх хатӗрлеме тӑрӑшнӑ яланах, мӗншӗн маншӑн экзамена мӗн те пулсан пӗлмесӗр каясси ун пекки пулма пултарайман пирӗн вӑхӑтра. Пӗр йӑла вара ҫулсем иртсен те улшӑнмасть. Студентсем чи малтанах вӗрентекен тыткаларӑшне пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫирӗп ыйтать-и, лекцисене вулани ҫеҫ ҫителӗклӗ-и е хушма литературӑсӑр май килмест. Кирек мӗнле пулсан та зачет кӗнекинчи пилӗксене шаннипе ҫеҫ малалла каяймӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов.